Ата-бабаларыбыздың тормышта, туган ердә, илдә барган хәл вакыйгаларды, төрле һорау мәсьәләләрен зур йыеннарда хәл итер булгандар. Бүген иһә бындай йыендар һирәк күренеш. Уларда безнең өчен дәүләт әһелләре йыеп, халык исеменнән үзләренең көн итмешен хәстәрләйләр тиһәк тә була. Тиләүбәт мәктәбе нигезендә төрле саралар еш узгарылып килә. Бында эшләгән мәктәп коллективы укучы балаларда һәр нәмәлә зур активлык күрсәтә. Ошо көндәрдә безнең иҗади төркем уларның махсус сакыруы буенча Тиләүбәттәргә кунакка барып кайтты. Без килгән көндә мәктәптә районыбызның төрле мәктәпләреннән Башкортстан тарихы һәм мәдәнияте укытучылары йыелган иде. Тәү башлап урындагы укытучылар үзләре әзерләгән асык дәресләрен тәкъдим иттеләр. Безнең мәктәптә бөтә укучылар да, бөтә сараларда әүдем катнаша. Кунактар килгәнен ярата. Бөтә биюләрне, йырдарды башкарга яраталар. Рус телендә лә, башкорт телендә лә, хәтта сит ил биюләрен дә башкаралар. Без класстан тыш сарага йыен күрһәтергә булдык. Ни өчен дигәндә, хәзерге вакытта электән булган сетерекле мәсьәләләрне хәл итәргә күмәкләшеп, йыелышып хәл иткәндә генә бөтә авырлыктар еңеп була икән аңлатыр өчен, балаларга бердәмлекне тәрбияләү өчен шул теманы алдык. Безнең сценарий буенча иң беренче әби менән бабайга йыендәре килә, Азат менән Илүзә. Улар инде өләсәйләренә кунакка килгәч, өләсәйләре хәзерге балаларның интернетка карата үзенең мөнәсәбәтләрен әйтәләрендә һәм киләсәк буынга Бәндәбикә калдырган аманатты тапшырырга булалар. Һәм шундый сценарийдан һуң Бәндәбикә йыен турында һөйләйм инде шул вакытта балалар йыенды сәхнәләштерәләр. Артабан асык дәресләрнең дәвамы бидәү сараһы булып торган башкорт йыены тамашаһы башланып китте. Уны һәр килгән кунак зур игътибар белән күзәтте. Бұл сарага йыелган укытучылар өчен музыка, бейеү, төрле әйтемдәр, гомумән башкорт халкының изге юллары менән байытылган башкорт йыены ысынында зур хис-тойгылар уяткандыр дигән өметтә калабыз. Ата-бабаларыбыз калдырган һәр кумартканы киләсәк буынга yetkерү, уларды хаклап калу һәрбер кешенең изге бурысы булып торырга тиеш. Яндарыбыз килгән бит, балалар. Я, кәндарыгыз ничек? Мәктәптән ниндәй билдәләр алдыгыз? Өләсәй, мин 5 алдым. Һин өйрәткәнчә 5 һиләнем. Ырыубыз кыпсак, батырыбыз бапсак, кошыбыз бөркет, агасыбыз карама. Ыраныбыз туксаба дигән идем. Укытучы мактаныла дишле куйды. Ай, һәйбәт. Моны дөрес һөйләгәнең кызым. Хатта дөрес һөйләгән. Мин тарих дәресеннән Тиләүбәт тарихын һөйләнем дә 5 алдым. Тиләүбәт авылы 17-нче буаттың 2-нче яртыһынан билдәле. Сәнкем Кыпсак олысы старшинаһы Тиләүбәт агастын исеме менән бәйле ул. Ай, афарин улым, афарин. Мин тагы ла кумадым. Син бакмаһаң мин бакам. Бак кызым әпипә, син бакмаһаң мин бакам. Ай, маладисың да инде. Шулай итеп уйнай, кумада тештәрегездән гына ул ешрак уйнагыз балам, яме? Ярар. Һин улым, нимәгә буйыктың? Мин Курай уйный белән сөйләткәйнем, апа икеле куйды. Халырта белгәч ни йетмәме икән? Мәле уйнап күрһәт. Мәле уйнап күрһәт улым. Улым, укытучың дөрес куйган бит атсын кына. 5 алгың килһә, уйнарга йөрән. Курайдан да сихри моң юк бит ул дөньяла. Шулай дөрес әйтәһең, карт дөрес. Өйрәтермен. Өйрәнерһең, балам. Ендәрем, һезгә әйтәм, борынгынан аманат. Һай, әсәһе. Борынгынан калган җылаларыбызды, көй моңдарыбызды онытып баралар бит. Куй инде, атаһы әйтмәле. Менә бу компьютер дигәннәре харап итә бит безнең балаларны, куй инде. Ярар, булһа, балаларыбыз үсеп китте бит инде. Булмаһа, аманатыбызды тапшырыр вакыт yetkәндер, атаһы. Әйдә, ас хандыкты.
егендерим, борынгунан калган аманат, улай итем хыянат, бергә булыр яманат. Мына безнең затлы әйберләребез хаклана Ай, шунда. шулай матур. Әйе. Мына карагыз әле өләсәендә калган шәльяулыкта бында сәсәкле. Өр-яңы көйе хакланган да инде, кызым. Нисәй матур. Әйе. Бұл нимә? Бар улым, безнең гаиләнең шәҗәрәһе. Һез уны хакларга, дәвам итәргә һәм киләһе буынга yetkерергә бурычлысыз. Аңладыңызмы? Әйе, аңланы. Бұны нимә? Аны инде улым ук менән һазак. Әлләләлә, олатай, кайдан алдың буларды? Был ук менән һазак улым, Ирәнсә сәсән менән Бәндәбикәнең аманаты. Шулай, әйе, атаһы дөрес әйтәһең. Кемдәр улар? Ирәнсә сәсән булып, Бәндәбикә әүлия инәй булып, йыендар йыеп, арулар араһындагы татулыкты ныгыткан аерылмас ике шәхес балаларым. Анимал йыйын. Эй, балалар, онытып торам. Ата әсәйем дә кайнагандыр инде. Әйдә булмаһа, сәйятында тәмләп эсә-эсә, һеҙгә йыйын тураһында биләп китербез. Әйдә. Дөрес әйтә атайлар, ен ултырыр урында алдан билдәләп, һыҙып та ҡуя, ҡунаҡтарға майҙан уңайлы була. Йылға буйы йәмлелә, аҡҡан һыуы тәмлелә, йыйын утыр майҙаныбыҙ ай-һай бигерәк йәмлелә. Bir kurayım tatayım, kışladı hayratayım, kışladan da итеп kızardı yollatayım. Егет булһа ут булһын, бар уралға һут булһын, шулай булмаһа егетең бар булғансы юҡ булһын. Ага hulla tulahu, kumela tilulahu, tapmagaydı beyişler, direk bulahu. Ҡулындағы балдағымдың исемдәрен беләһең, әллә һамыр йыланың мәгештәреңә керәһең. Kulundağı ballarına isimlerim koyarım, eğitiye ölüm muhabbeti da koyarım. Ҡулындағы балдағымдың исемдәре Хөсәйен, уф йөрәгем янып бара шешәһе, килеп торһын ҡунаҡтар, табып торһын бүләктәр, шәп йырсылар да әҙер, урайсылар да әҙер, юла тотҡан юғалмаҫ, беҙҙә мырылдар ҡалмаҫ. Эй, балалар, бына тигән ер тапҡандар. Майҙаны майҙан инде, рәхмәт яуғырҙары. Теләктәр әйтәйек, халыҡ киләһе урынды фатихалайыҡ. Бисмилла дип башлайыҡ, теләктәр бағышлайыҡ, һырған урын ҡотло булһын, буйындар гөрләп торһын, бәлә ҡаза булмаһын, яман күтәр һаҡлаһын, тфу-тфу-тфу. Бәлә ҡаза булмаһын, яман күтәр һаҡлаһын. Ил-йортҡа бир бәрәкәт. Амин. Аллаһу әкбәр. Амин, шулай булһын. Күк килгәндә сүп булмаһын. Үҙ аяғымнан килгән, үҙ аяғымнан ҡайтһын. Шатланып, риза булып ҡайтһын һәр береһе. Бейек тауға менәйек, менәйек ултырайыҡ, теләктәр ҡабул булһын, тирйәнеп дуға ҡылайыҡ. Хоҙайҙың рәхмәте булһа, үҙҙәрен нурға тулһын, был йыйынға килгәндәргә ошаҡ ишеге асылһын. Һеҙгә ил ағалары, ил инәләре, донъя тотҡан ир уҙамандар, ил-йорт ҡото, апайҙар, һылыуҙар. Ниндәй матур ялан! Ер һыҙып та ҡуйғандар, шәп егеттәр үҫә, ҡыҙҙар ҙа ҡалышмай. Ата-инәнән тыуғанмын, аҡылға уйға тулғанмын, бейек таштау итәгенә ҡор йыйырға булғанмын. Килһендәр бында ҡыпсаҡтар, ҡушарлаһын бергәне, юрматылар, үҫәргәне, ҡатай, йәнәй.
Бергә балалар үтеп килә. Өмет юк түгел. Шөкер. Җәмәгать, бүген күңелем урыннан купты. Хәтерем халкыбызның үткәннәрен барлай башланы. Күңелем шомлана. Йөрәк тиеп янатканда тәрән зинданда күрдем. Һай! Үткәндәргә салават дип, тарихты онытып буламы? Бүген башка саясәт дип, кул каушырып буламы? Без ысын дөньяга күскәстә, балаларыбызга мирас итеп, ни калдырабыз һуң? Изге ергә кендек кынган барихтарыбызның иртәгәһе нисек булыр? Шуңа һеҙҙе кәңәшкә идем. Һеҙҙән һүҙ көтәм. Аҡыллы кәңәш көтәм ир ҡарттары. Хан бабалары, илинәләре уйламаһа, кем ҡайғыртыр халыҡ яҙмышын? Ирмен тигән ир барҙа, ҡан ҡойолмаҫ Уралда. Уландарға, йәндәргә ҡалдырабыҙ ил һөйәрлек Уралды, тел һөйәрлек халыҡты. Ырыу менән ырыу татыу булһын өсөн, кәңәшле йәшәгән беҙҙең халыҡ, йыйындар йыйып, уртаға һалып фекер бүлешкән, аҡыллы һүҙҙәр тыңлаған, сетерекле хәлдәрҙә лә дөрөҫ һүҙ һайлаған. Шулай дауам итәйек. Иң мөһиме шәжәрәне ҡалдырайыҡ. Шәжәрә ул буындан буынға ҡалдырыла торған нәҫел китабы. Уны буындың иң олоһо яҙа. Олатайҙарын 7 буынға тиклем белгән кеше ысын башҡорт һаналған. Шуның өсөн дә шәжәрәне һаҡлайыҡ. Дөрөҫ, аҡлаҡал, шәжәрәне һаҡлар кәрәк. Тик уны һаҡлар өсөн көс-ғәйрәт тә кәрәк. Минән ҡайралған башаҡлы ҡаҙаҡ, иленә һорауһыҙ баҫҡанды туҡтатырлыҡ, үҙ халҡыңды яҡларлыҡ, мираҫ булһын улар. Шулай. Көс-ғәйрәт тә кәрәк. Һеҙ ил һаҡлаһағыҙ, беҙ ҡатын-ҡыҙ, йорт-ҡотон тотабыҙ, йолаларыбыҙ, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙ айҡап сыҡҡыһыҙ, шуны тапшырабыҙ. Беҙҙең сәсүрместәребеҙгә тегелгән тәңкәләрҙең һәр береһе тарихлы. Ҡыҙ баланың тыуғас та ҡашын һыҙған тәңкә был. Яман күҙҙән һаҡлаған, зәхәмәтте ҡағылтмаған, халҡыбыҙҙың рухи бишегенә йәм биреп торған биҙәүестәребеҙҙе, Милли кейемебеҙҙе ҡалдырабыҙ. Һаумыһығыҙ, Ир бауырын өйкәгән, алынмаған үс булыр, гөжләп килгән күс булыр, ил туплаған көс булыр. Иркәйендә ҡорал бар, морон төртөр Урал бар. Иркәйендә ҡорал бар, морон төртөр Урал бар. Хаҡлыҡ менән ғәҙеллек үҙләштергән тел булыр, тарҡау ятҡан илеңде берләштергән тел булыр. Ҡош юлына китегеҙ, үс юлына китегеҙ. Ил туплаһын бер булып, сәрсән һүҙен илтегеҙ. Моңдары
Еребез барга, халкыбыз да яшә. Шулай. Сихри тавышы менән рухи көч биреп торган. Егетләр, әйдә курай уйнап алайык. Тау бөркетендәй батырларыбызды, тау сыбыктай һомгыл кызларыбызды сагылдырган, үрәтләгән бейеүләр дә бар беҙҙең. Улар да булһын мирас халҡыбыҙға. Әсәдән туған ҡыҙ бала илде йәмләп йәшәһен, ил терәге батырҙар йәшен булып йәшнәһен. Урман һаваһы бергә авырмаҫығыҙ бер дә. Шулай бәндәбикә, ҡорҙағылар үҙҙәренең һүҙҙәрен әйттеләр. Әйткәндәре хаҡ. Ошоларҙы һаҡлау беҙҙең изге бурыс. Бына ошо киләсәк буынға беҙҙең мираҫыбыҙ булып ҡалһын. Шул илһеҙ милләткә иҫереп, донъябыҙҙы онотоп ҡуймайыҡ. Алдаҡ бурлыҡҡа ҡушылып, илһеҙ ҡалып ҡуймайыҡ. Ак бауырға ак кейеҙ йәйеп, бәҫебеҙҙе йоймайыҡ. Килер быуындарға тапшырыр аманатыбыҙ ошо баҫып торған ер түгелме лә? Киләсәккә тапшырыр мөҡәддәс бурысыбыҙ йәндәй күргән телебеҙ түгелме? Моңобоҙ түгелме лә? Дәрт-дарманыбыҙ түгелме? Ой, ни кәрәк, киләсәккә ни кәрәк? Балҡып ятҡан ер кәрәк, йәйрәп ятҡан ер кәрәк. Илгә ауырлыҡ килһә, күтәрешер ир кәрәк. Ғәҙел булып ишәйер, ғәйәм килендәр кәрәк. Һай! Әсә телендә сатнатып үтһенәр бала кәрәк. Төндарым тип янақҡан, моңлонан моңло кәрәк. Төрлө халыҡ араһында ғүмерле булыу кәрәк. Айбатлы булыу кәрәк, ғәйрәтле булыу кәрәк. Һай! Сал тарихҡа теҙләнгәндәй, телебеҙгә, рухыбыҙға, илебеҙгә, беҙгә теҙләнеү кәрәк. Ай, шул кәрәк, шул кәрәк. Ғәйрәтле булыу кәрәк, берҙәм булырға кәрәк. Улай бәхетле, тәүфиҡле булығыҙ инде балаларым. Тырышып уҡығыҙ. Sağ
Alsa məktəbimiz bilib birirsin dağılar. Maksatlarga iyidir yollar aldım, kısık varlık için kıyaldım. Havma mektep, mutlak ile kitap yurdu bilim usağı. Maksatlarga iyidir yollar aldım, kısık varlık için kıyaldım. Yaptım ayak buluk, eylebildim beyik ulerge. Bir yollar aldım, ısım varlık için kıyaldım. Kalmı mektep, mutlak ile gider, kitap yurdu benim usa. Kızlar, kili gider bunda. 14 noyabr bizim mektepte okutuşular kiledik. Bizim mektepte nindi maturiyadan күрһәтәбез? Иң беренсенән бит, һәр бер укытучысының һаулык карашыр кирәк. Кайткан сакта һаулашырга кирәк. Бөтә мәдәни кеше шулай эшләй. Без димәк хәзер һәр беремен барып күрешергә тиешбезме? Юк, әлбәттә. Безнең йыр бар бит әле, сәлам тигән. Әйдә шуның ашы сәламны китерик. Килеп еттегез, күңелгә хатирә, һеҙҙең нурлы йөҙөгөҙ. Һаумыһығыҙ яҡын дуҫтар, һаумыһығыҙ туғаным, ни хәлдәрҙә йәшәйһегеҙ, ҡәҙерле тамашасы. Һаумыһығыҙ, вәғәләйкүм, вәғәләйкүм әссәләм, рәхмәт килгәнегеҙгә, бөтәгеҙгә ҙур сәләм. Йылмайып сәләм бирәм бындағы балаларға, хөрмәт менән башыям әбей һәм бабайҙарға. Һаумыһығыҙ яҡын дуҫтар, һаумыһығыҙ туғаным, ни хәлдәрҙә йәшәйһегеҙ, ҡәҙерле тамашасы. Һаумыһығыҙ, вәғәләйкүм, вәғәләйкүм әссәләм, рәхмәт килгәнегеҙгә, бөтәгеҙгә ҙур сәләм. Рәхмәт килгәнегеҙгә, бөтәгеҙгә ҙур сәләм. Рәхмәт килгәнегеҙгә, бөтәгеҙгә ҙур сәләм. Yanlaşmağına təkələrin gün tapdan, İlər güyləydi yegəndə qaralı gümüş aldan. Ezberlərin məudun ərəvündə baxandı, Kimdəginə dinə qarab yerəkəyi yaxandı. Kuşlərində sulqıların nur bürkə ələngəndə, Ürəsəyin köyün köyrək gümüşdən gedən təkkə. Ezberlərin məudun ərəvündə baxandı, Kimdəginə dinə qarab yerəkəyi yaxandı. Subhanallah doluğuna dəngələrin gün dağlar, İlər ilə biyigəndə qarala gümüş aldan. Ezberlərin məudun qayğırman inmə yegəndə, Sizəgən tulğanına.
Eğilgende meyinlerin yıl itip yıldıray Tulbaların tenkeleri takmak edip sıldıray Evvelerin mevdin erivimdi taklandı Kimdegine yine parak yüreği yankandı Evvelerin ata baba yılaların ağzı yürekleri yankandı Evvelerin mevdin erivimdi taklandı Kimdegine yine parak yüreği yankandı Башкортстандан 7 мөгъзинә кергән Курай быдламактара ярак. Минем тап шуга арналган йырым да бар. Йырлап җитерәйемме? Go